Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, aqyuif aqnyir maernmr tsawq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma. Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu arnan yawmuiq yawshuif aryamq yawmuiq yawshuif lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer tsawrhaq-euq myavpyawq tiqgar maqjawr-eu khawf, aqdui tiq ghaq tiqgar jawr-eu khawf, iqnymr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yasiq tsawrganr-euq baqdanae, aqdui tiq ghaq tiqgar jawr nae khawf Miqyaer-euq dawq-anr aqdui dzawgeuf nya yagaq-eu mirnae, heu gharduq khawf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer nya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, sharnoeq-awr sharsawr-eu paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq javluf mae. Kakhof-eu jeq maqngeur nar jan-eu jeq laer garkawv-anr tafler-awr nae khawf aqdui sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq yamq yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef-awr Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-eu garkawv, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer jan-eu jeq-eu garkawv, aqjox aqjox ghae la laer aer-eu garkawv deuq, aqdui yawkhav sharnoeq paq-aer ghae-eu aryamq tsaq-awr nae, yawkhav sharnoeq paq-aer ghae-eu uqtaf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui yawdaef aqjox daef paq-aer ghae-eu garkawv, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer nya aryamq heu yamq-aq, mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-euq zaq ghawqmyani jawrluf mae. Maqngeur nar Kalizaq ghawqmyani jawrluf mae. Yeqsur Kali-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq jawr, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Teubaqda nae, iqnan heu tiv heu yamq keuvlar ngae, mirtsaq-euq khoertav pyeuflar parlar luf-eu sarka aryamq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr maqjan if-aer maqbi jawrmawf-eu uqtaf, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr geuf-awr nae, Kalizaq ma laer aer aer taef-aer maqbi jawrmawf-eu mir-aer, iqnan heu yamq keuvlar ngae, aqdui aqjox yamr la, aqjox yajan la, jan-eu tsawrhaq laer aer aqjox-eu gar aer la, maqngeur nar aqjox yajan-eu gar jan-eu jeq laer aer la, jan-eu jeq khoer aqjox yabi pyeuf la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan muiq-eu aryamq heu yamq-anr aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr lar kar-eu. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf joelar-eu aryamq heu yamq-anr aqduimaf sharnoeq-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq uqdzan heulof-aer taq ma. Jan-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq mae laer aer-eu garkawv, aerlawq. Jan-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan jan ma laer aer-euq khawf, mr-eu shar-eu lafkhoer nae jan-eu tiqdeuq jawr nae, maqngeur nar tiqjeq maqmr maqshar ni jan tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Noeqtmq-eu jeq tiq ghaq tirghaq maqdur ler. Aerkhawf, Jarlif-euq dawqkawq-eu maeqnan aqdui daefcaw aqdui mrcaw jan-eu jeq laer aer-eu heu aqjox-aer gar aer-eu nga laer, aerlawq. Teubaqda nae jan-eu jeq laer aer-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqhar yawqha janrnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq yawsanr aqdui-anr maqsheuqghae, Miqyaer-euq yawsanr nae aqdui-anr maqbi sheuqghae nar, aqdui jan-eu laer aer-eu heujeq-anr maqghovshaw lar. Teubaqda nae iqnan jan-eu laer aer-eu jeq-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq heulof-aer jav ga yamawf mae. Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 2 yawyaq 8 hawr-eu 9, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 2 yawyaq 8 hawr-eu 9-eu lafkhoer heulof-aer boftaq gar yamawf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawmaf mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoerlof-aer ngeur-eu lawnmr-aq, tsawrhaq geughaq maqkaq, khanqsaer jaevkhar za taef-a laer aertaq. Teumirnae jan-eu jeq-aq, aqgeu gar nae oe-euq nga. Jan-eu jeq laer aer-aq, Yeqsur Kali jawrgar nae oe-euq nga. Yeqsur Kali nae dovle-euq nga. Aerlawq, haeqgar Jarlif-eu lafkhoer aqdui hawngae nyiq dawq yamawr nga. Yawyaq 8-eu lafkhoer, Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawyaq 8-eu lafkhoer, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq, nawmaf mr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Nawmaf mr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Teumirnae, heu nyiq dawq-euq lafkhoer aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu anr-a. Mr-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui mirtsaq khoertav shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, mr-eu jeq-anr taf-awr nae, aqdui Miqyaer Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Aqjeq mirnae laer aer nar, arhuba ngaq-euq aqpoeq aqpiq aqbawr deuq, yawqha-euq nuinoeq yawqha-euq nuikhanr mr-awr daefdzeur jawrdzeur yaf. Poeqlawr ja ter ghae, heujeq keuvlar nar khoerlof yamr-awr, khoerjeq keuvlar nar heujeq yamr mae laer, khoerjeq maqmr nar maqmuiq-a, heujeq mr nar muiq-a laer, mrdzeur shardzeur yaf. Ngaq-euq aqbawr ngaq-euq aqpiq deuq poeqlawr ja ter ghae, khoer-aq, aqyawfmaf mr-eu shar-eu lafkhoer nae daefdzeur yaf mae. Teu baqdanae, mr-eu shar-eu baqdanae za-euq ngeur lawnmr-aq laer yawzaq yaef yawzaq ghoeq-eu lafkhoer aertaq, mr-eu shar-eu baqdanae za-euq ngeur lawnmr-aq, yawqghaq navluf khanqsaer jaev-eu tsaq taef-a. Aerkhawf, aqdui mrmuiq sharmuiq-eu mirnae tiqjeq, Miqyaer Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Teumirnae Yeqsur, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr laer aer-aq, dawq heudawq-aq, Yeqsur Kali-anr aertaq nga. Yeqsur Kali, Yeqsur Kali-aq guiqlanq yawdzanr nga. Teumirnae Yeqsur Kali-euq baqdanae taef-aer aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq nga. Yeqsur Kali-euq baqdanae taef-aer aqduimaf kakhof-eu jeq-anr zanya-euq mirnae, aqdui mr-eu shar-eu jeq khoer dzeurlar ngae, ngaq-euq aqpiq aqbawr deuq nae mrdzeur shardzeur yaf-euq khoer, kakhof jeq-anr maqza nya-euq lawr hawr nga. Teu baqdanae iqnan Jarlif-eu dawqkawq aermawf-eu aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer, jan-eu khoer aqsur ghaq ya jan laf? Yeqsur Kali, Yeqsur Kali-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Yeqsur Kali-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Yawf-awr ya aer nar, aqyawf-aq shiqshaq jir pi-awr aqduimaf naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf shiqshaq jir pi-awr aqduimaf naeq-aer jawrle, aqyawf aqdui-anr mrmaeq yaf-eu gar, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr mrmaeq yaf-eu gar, aqyawf nae aqduimaf-anr bi cantae-eu laer sheuqmaeq naeq yaf-eu gar, khoerdeuq-anr aqdui ya cantae nga. Aqdui mr-eu maqngeur. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq mr-eu lafkhoer nae, mr-eu shar-eu lafkhoer nae Kalizaq geuf taq-eu deuq khawf jawr-eu mae. Aqjeq mirnae mr-eu shar-eu laer ngae tiqjawr-aq, aryamq keuvlar ngae yawf-aer ghovshaw nyani ya aer nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan nga jer. Ya mrcaw mae, maqmr caw maqghae nya, mrcaw-eu. Christmas keuvlar-euq nga jer, Christmas mr-eu, hawshuif jaq keuvlar-euq nga jer, hawshuif jaq. Khofshuif dovle-euq nga jer, khofshuif dovle-euq gar deuq-anr aqduimaf gar mr-eu. Heu-aq mr-eu shar-eu jeq naeq-aer taf-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr maqsiq nyalar ngae poeqlawr ja ter ghae aryamq lafkhoer-aq, aqjox mrdzeur yaf nga laer aernar, yawqha-euq pawqlawq-anr yawqha tu-awr, yawqha-euq pawqlawq-anr yawqha lawr-awr, yawqha-euq pawqlawq-anr yawqha ghoe-awr, aqdui mrmr-aer daef ka jawr ka lef-eu. Khoerlof-aer iqnan Kalizaq geuf taq-eu deuq khawf, khoerlof-aer jawrluf nga. Teumirnae jan-eu jeq maqanr-eu gar mr-eu shar-eu, jan-eu jeq maqanr gar mr-eu shar-eu khoer, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Teumirnae Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer iqnan aqduimaf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq nya-eu nga. Teumirnae de Yeqsur Kali-anr maqjan nar, kakhof-eu jeq maqya nya. Uqshoe ba-aer dzeur yaf-euq uqdzan taq-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq kakhof-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu jeq-aq Yeqsur Kali nae oe-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqyawf-euq gharduq oe-euq maqngeur. Iqnan aqduimaf gharduq oe, aqdui mr-eu khoer aqdui gharduq mr maqngeur, aqcawq gharduq ya mr-eu. Aqdui jan-eu jeq aqcawq-anr bimawr-eu, aqdui jan-eu jeq aqcawq-anr bishif-eu. Teumirnae mr-eu shar-eu lafkhoer nae kakhof-eu jeq zanya-eu maqngeur-aer, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq za-euq mae. Yeqsur Kali-aq nawq-eu gharduq oe-awr ngaq gharduq oe-euq mae. Teu baqdanae iqnan aqdui tsawrhaqzaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, ya aer nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, iqnan aqduimaf jan-eu jeq-anr maqngeur nar buq-ir-eu jeq, aqjox janr nae yadaef-eu, aqjox janr nae yacan tae-eu garkawv aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq aqjox yadaef la, buq-ir-eu tsawrhaq deuq aqjox yapyeuf la laer aer-eu garkawv jav mae. Teumirnae buq-ir-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq lafkhoer nae maqtsaq maqdawr-eu jeq maqngeur, tsaq-awr dawr-eu jeq bidov lar nyani, iqnan aqdui-euq khaqmae lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq sarkir yabi pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif lafkhoer, Lormav 10, Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 9 lafkhoer, Yeqsur-aq sanqpaq mae laer sarkir kamq-anr Miqyaer nae aqyawf-anr shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar kakhof-eu jeq za taef-a. Dawq heudawq, jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali baqdanae kakhof jeq ya-euq tsawrhaq deuq, iqnan nawq-euq khaqmae, ngaq-euq khaqmae, sarkir yakaq mae. Aerkhawf, jan ma laer aer-eu khawf, muir-eu shar-eu baqdanae taef-aer jan-anr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, dawq heudeuq maqdov lar nya. Dawq heudeuq sarkir maqkamq peuq-a. Yeqsur-aq sanqpaq mae laer jan, Yeqsur-aq sanqpaq mae laer sarkir kamq-eu, aqyawf-anr shir-eu lafkhoer Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu, khoerlof-aer jan-awr nuima-euq lafkhoer nae, iqnan Yeqsur Kali-aq aqdui-euq lafkhoer javluf-eu yawlaeq jeq-anr pidzae-awr, aqdui-euq yawlaeq jeq aqyawf-euq baqdanae buq-ir-eu, jan-eu baqdanae ngar buq-ir-euq ma. Yeqsur Kali aqdir aqma sanqpaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali aqdir aqma Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali aqdir aqma shir-euq mae. Shir-euq khawf aqyawf-aq ghofdaef lar-euq mae laer, aqcawq-euq maeqshi, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq-euq maeqshi maqaer, jan-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi maqaer, nawq-euq khaqmae sarkir yakaq mae. Teumirnae jan-eu jeq laer aer-aq, aqdui yawqhar yawqha tiqgar maqpov laf-ir nya. Yawqhar yawqha tiqgar maqyur laf-ir nya. Nawq-anr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu, nawq-anr ngaq-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr-eu maeqnan aqdui cantae-awr yawdaef yadaef mae. Khoerlof-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav taef-aer Miqyaer Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq laer mawrlar-euq mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, iqnan aqdui daef-awr, iqnan aqdui aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef nyani, Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu-aq, Yeqsur Kali mae. Teu baqdanae iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer, Jarlif-eu dawq hmq-anr ghoe nae nyiq dawq smr dawq heulof-aer bisiq mawf mir-a. Aqjeq mirnae tiv mr-eu shar-eu baqdanae nawq-eu ngaq-eu, nawr ngar kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Tiv mr-eu shar-eu baqdanae nawr ngar kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Nyiq, Miqyaer nae bif lef-eu, Miqyaer nae bif lef-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr nawr jan-awq. Smr, Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu jeq yur-awr oe-euq ghaq mae laer, iqnan aqdui Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf laqkhaq caer nuisar-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.